Де дика хуьлда, де беркате догӀийла. ХӀокху дийнашкахь Канташев хьаьвира со Ингушетия, Петимат олучу ресторане. Цунах отзыв йита лууш яра со. ХӀун а дича цара гӀо еш, и яр ца хилира сан цига. Иштта хьаеанера со цига. Бехк бац цу дийнахь инзаре яамаш йиънера цо. Ай, сан Дела, хаза нах бом-бом. Цхьа хаза дӀаяхана свадьба яра тхан, и чӀогӀа хаза дӀаяхана свадьба яра. Хьалхарчу дийнахь проводаш йолуш, иштта хаза дӀаяхара тхан, и Дала къинхетам бина. И свадьба иштта дӀаяхара. ГӀо йистхила йолуш, церан гӀо сайчул чӀогӀа йолуш, соцуш иштта, царна и ца йитинера аса, и отзыв ца йитинера. Отзыв царна йогӀуш ю. Фуна олуш ю хозяйка. Цуьнан йиша Фатима ю. Петимат олуш ресторан ю. ХӀинца керла ю церан иза. Хьалха кхечанхьа бара уьш, хӀинца кхуза хьабаьхкина. Цара кхайкхина иштта яханера со. Ма аьтту цаьргахь болх бан, ма хаза ду цаьргахь болх бан. Ма цхьа дика адамаш ду-кх уьш, вай везан Дела. Тхуна нисбелла и заказчикаш иштта дика а хилла, и хозяйка иштта дика хилла. Цхьа шаьшшара дӀадахара тхан и гӀуллакх. Цхьа гӀелдалар доцуш, хьалхарчу дийнахь на 150 человек яра тхан меню, шолгӀачу дийнахь на 300 человек, я на 320 дан йинера аса яам. Цхьа дика реза болуш, хьалхарчу дийнахь и саг гича, вай везан Дела, цхьа серьёзный саг вара, дика дӀа чекхъялара хӀара свадьба, хӀара реза а волуш аьлла хеташ, шолгӀачу дийнахь жижиг хьадахьаш веана. ТӀаккха Фунин виса и велавелла, я, Дала хӀара-м дика саг ву хьуна аьлла. Короче, кхерар жима дӀа а даьлла, болх бина оха. Цхьа хаза болх би оха оцу кхаа дийнахь. Цхьа шаьшшара и гӀуллакх дӀадоьдуш. ТӀаккха хьуна оьшуш йолу условия хилча, чохь лелаш йолу хозяйка дика а хилча, хьуна хьаяхьаш йолу, хьуна оьшуш йолу хӀума хьаяхьаш хилча, хьан болх шаьшшара дӀа ма боьдий. Иштта цхьа хаза болх би оха, тӀаккха хьаяьлли, отзыв йита йолла со и. И сачул чӀогӀа гӀо ву, церан алсам хила, кхин йистхилар ца хуьлуш, хьаеанера со цига, вукхе дац хӀума аьлла. Цунах иштта отзыв йита лаьара суна царна. 300, 350 посадочных мест бара цара цигахь. Мужской зал, женский зал, цхьа идеально хаза, шториг, столышиг, мел хаза яра и чуьра цхьа. ТӀаккха хьуна яам я меттиг, хьуна оьшуш болу, ша болу гӀирс болуш, чӀогӀа дика яра иза. Хьан условия дика хилча, болх шаьшшара дӀабоьду. ТӀаккха и хозяйка хьуна оьшуш йолу хӀума хьаяа аьлларг хьаяхьаш хуьлий, тӀаккха хаза дӀадоьду иза. ТӀаккха суна иштта дезара яам аьлча, тӀаккха цхьа хӀума а ду, наха е аьлларг бен сан ян йиш яц. ТӀаккха цхьаболчара олу, хьайна езарг е, ахьа йинарг мега тхуна олу. ТӀаккха суна чӀогӀа атта хуьлу. ТӀаккха суна и хаза а лаьа, дика а лаьа. ТӀаккха разнообразие а йо ас. ТӀаккха хӀара а е аьлча, сан цу тӀера йистхила яла йиш ма ца хуьлий. Но всё равно сайн ницкъ кхочург ду ас. Аса предложить йо. Нахана эца йоранаг, наха юанег, мерза хиннег, хаза хиннег. Ас иштта предложить йо, шена луучо и хоржу, шена ца луучо шена езарг е олу. Но езарг йо-кх оха. Заказчико бохург йо-кх. Иштта болх бо-кх оха. Хаза болх бо, дика болх бо. Суна безаш болх бо, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хьо ваьлча, хьоьга чу а кхайкхина, Дела реза хуьлда, сагӀа хуьлда, ма хаза болх бина, ма дика яра хӀара аьлча, цул деза хӀумма а дац, суна-м дац иза. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу нах реза хилар. ТӀаккха оха а хьоьга уьш реза хилийта гӀерташ. Буьйсанна охьа ца дуьсуш а хьоьга. Суна главное, цу нехан, заказчикийн юьхь-кӀам болуш и свадьба дӀаялар ду. Суна санна кхечарна а хир ду иза. Но ас чӀогӀа переживать до-кх цу хӀуманна. Иштта хӀума ду-кх, йоӀарий. Уьш связи вер ву шу. Шуна луучу агӀор вай шу свадьба дӀахьур ю, Дала мукъ лахь. Дала аьтто бойла вайн массо а бусалба стеган. ТӀаккха цхьа хӀума ала лаьара суна. Кхечу юьртара леррина соьга вистхила хьабогӀуш буй. Дала сий дойла шу, Дела реза хуьлда шуна. Ас шайна дина кхин хӀума а доцушехь, со ларарна а, суна тӀедахкарна а, соьга вистхиларна а, суна и доккха дозалла ду, доккха хӀума а ду. Дала барт цхьаъ бойла вай.